Vbene erha nọ ghe wa koro ghe nọ, ọ wa ma sẹ. Iran die owẹ ya, iran ma. Iran ma o. Emwi dan. Ẹ, wa wẹ, wa wẹ, eru wa wẹ. Eru wa wẹ, wa wẹ. Wa wẹ gu ẹ dia. Wa wẹ, wa wẹ gu ẹ stage. Wa, una dey do, una dey do pass una sef. Iwa mẹ dia. Ne, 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 ne. I say, where's your fathers? Eruwa, eruwa, eruwa. No. Eruwa, eruwa. Eruwa, eruwa. Uwa, uwa fẹ kiko. Iwe ra mẹ ro wa, wa yu na. Eh? You now go home. Okay, ni mẹ guan na wẹ na van. Who be your papa? Ogunde. Who you be? Wẹ, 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 I will run you. Dey craze. Wẹ, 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 wẹ. Epa, talk to your pikin o. Wẹ, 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 wẹ. Epa, me ya take uwẹ sef, you to God listen. Say, I will clap you. Hey, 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 wẹ, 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 wẹ. Wẹ nene guan, wẹ ma bẹghe, akpẹ ya wẹ mu ati owi. Wẹ, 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 wẹ. Wẹ, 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 Wakama. Wẹ, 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 bu wa de. Ina vbe a, imẹ rre ne mu ọghọ yu egbe, yu egbe, ne ya ne wẹ, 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 wo. Wẹ, ya su, wẹ, ya su, ya su, aku, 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 mẹ guan ya. Abi wa, wa mu wa. Mẹ. Wẹ, wẹ, mẹ, Wakama. A prefer wẹ. Ẹ, sẹ, sẹ. Sẹ, ẹ, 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 fi wẹ. Jọ ni vite no. Sẹ wẹ anene. Ma, ma o. Ira, ira, mi agura gbọn ke mi ya o. Wẹ, Wakama. Iro do gbo mi. O, wẹ nene. Ẹ, ponu ya to yo mẹ sọ ne mẹ wẹ mi ọkpa, mi ke mi stop. Ibẹghe nẹ, I saw it. Anyway, wo look at my way, but I will return it back to you. Back to sender. And I return it, woman, you go, ọkpa ofu we you go. Wọ, you go, wẹ. Yes. Wẹ, no, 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 no. Dọkọ wẹ. Ya o. Yes. U gbe rọ. Eri ọnọ. Me gbe rọ pa. O fẹ rọ. Me, mi du mi wẹ. U gbe rọ pa. O gha gha u ṣe. Iwu, iya, iwu gbe rọ pa. Me gbe rọ pa. Ala gbe, ala, ala gbe, ala gbe. Wẹ, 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 gba pa. Ọga, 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 ṣe, wẹ, wẹ, rọ pa. Epa, okay. Respect Egbuwa. Yes. Respect Egbuwa. Come on, come on. See this small rat o. Iwe, iwe no ku ẹ. Iwe no ku ẹ. Anything you want, you can buy one of them. Wẹ, wẹ. If you put yourself, try. Wẹ, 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 wẹ. Try. Go, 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 go. Hey, bye, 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 move. See, see, I don't know. Because I don't know. Ọtẹn mwẹ, vbene I ta dee ban. I na wẹ uyinmwẹ dan ne rre Nosa ni da baba. Ẹ na wẹ ne I ya khama Nosa, Nosa vbe gberra guan. Mẹ sẹ evba na gbe Nosa, gbe Nosa. Uyinmwẹ ne erha yin da erha mwẹ na wẹ, ẹ ma. Ọ ma gba. Ọkpẹ ne iran ke kotọ rre. Ne ẹmwẹ na do si family problem. Imẹ wa kha mẹ Nosa ne uhunmwu dan ni. Nosa na kha mẹ wẹ, wetin dey worry una sef? Una wan make this thing turn to family problem. Na wẹ, ah, Nosa, that means wa settle a problem na ne wo wa, wa na do disturb erha mwẹ wa. Nosa ke no sunu kpa gbere sin. Ẹ na da wi ne Nosa wa worry wẹ. Wẹ mẹ de na bi wẹ wa. Ọni small Nosa. Nosa, Nosa yanyan ne sin, wẹ ma na sin ẹ wa e. Yen wa la wẹ ya mo mi do ladian. Anything wey everybody see go collect. Ẹ na te wẹ ni mu ẹgin egbe kẹn da yi. Mẹ i ghe, ẹ ghi hiọn sẹ, ẹ na wẹ ni si, ẹ ni do gbọ wa ye baba ru. Ne na rhie owian nọ, ẹdẹ ni a mu ẹvbo. Ẹ o. Just you fuck up. U kakabọ wa fuck up because of your hand on tuẹn igbe nọ khian lele uwẹ guan. For wetin na? Ẹ bẹ kpa ma wẹ tara. Ah, ah. On tuẹn igbe na. Go anywhere you for catch that small rat, eh? Make sure you excuse, eh? Worst come to worst, eh? When you involve a boyfriend, one woman, the boyfriend, eh, o, ẹ gẹ ka boyfriend wẹ, ah, bọ mẹ ni wa gba boyfriend wẹ, wẹ, wẹ. Tao. Ẹ, boyfriend wẹ ni a. Uwẹ ni. O, Enosa, Enosa. Iye do ri ọ khin ye fo, keke vbe ra nọ mama. Baba. Bóyá. Oya, baba. Ẹkpa ẹzọ nọ ru wẹ, kpu wa vbe ọse wẹ, khama Dusogie na. Rhunmwuda wẹ, mẹ i ghe ne mẹ, ne u ya complain na wẹ, ne I bu ovbi ẹre Nosa ne I ya khama wẹ, ne ọ vbe gberra guan. Da emwi na na gberra, ọ, ne ọ ghẹ gbẹrẹ ọse ọvbe. Nosa na kha wẹ, irẹn mu egbe ne iran ya wu wẹ, irẹn mu egbe ne iran gberra. Iran wẹ, I gha gbe yu ọre uwẹ ẹvbo na. Wọn a baba. Eni ya fẹ na wẹ, ẹ i khama ọtẹn mwẹ na wẹ, uyinmwẹ ne ọ yin ni, ẹ o, ẹdẹ ne a mu evba, evba, evba. Ọ ma gba, u piọn ẹn, u make sure wẹ u piọn ẹn. Okuo khian de na ya. Okuo ne ọ kua khian de rhunmwuda Enosa tuẹn igbe. Kẹrẹgbe. Ekeke u na rhirhi miẹn Enosa, u make sure u gbe ọmwa wa. Wa miẹn. Yes. Lare, ghẹ wa la wo, wo, wa gbe ọmwa ye ru. Eh? Dusogie vbe ovbi yẹ. Wa gbe ọmwa ye ru. Ẹzọ na ma kan wa. Eh? Ẹzọ na ma kan wa, mẹ, ẹzọ na kan ẹn, wa la ọ, ye Osanobua kẹkẹ vbe ne I ka ọ ya emwi wa, wa gu mwẹ ko lẹ ẹzọ na vbene I ni la ẹn. Ọ ma kan wa, wa gbe ọmwa ye ọmwa ru, mẹ, ẹ ọ kan ẹn, wa gu mwẹ ko la vbene I ni la ẹn. Ah, ah, Baba, na your fight we dey fight o. Wa ghẹ gbinna mẹ. Dusogie, ẹ gbinna mẹ. Ma gu mwẹ ko lẹ ẹzọ na vbene I ni la ẹn, ẹ ne uwa gbe ọmwa ye ọmwa ru. Ubẹghe ra. U bẹghe ra, u bẹghe ra. Ọna sẹ ne I na ho ni rhie egbe ye mwẹ ghẹ. Anyways, ọ ghi yẹn ta ni, u miẹn ne Osa ni, ọ tuẹn igbe ovbi amimi nọ. Ne ọ khian do gha gu uwẹ guan anyhow. Anywhere ne u na rhie miẹn, make sure wẹ u guọguọ vbene egbe a gie ya vbiẹ. Ehe, ne uwẹ ta na mẹ rhie obọ yi. Yes, ọ ghi baba yẹn ta. Baba yẹn ta ni. I ya gbe ne Osa ni ye baba ru. Exactly. Ne Osa mẹ a ye ki mẹ a do ya gbada, yẹn na wo vbe odo yẹn lo ni. Ọ wa ma vbe rhie ọni. Ọ wẹ iran mu ovbi odo ladian wo, wa vbe bu owa ghẹ yi. Ovbi ọkha kere ne u da mu eto vbe. A wa gban nẹ. Brother! Brother! U bẹghe, ovbi na kpa wa sẹ owẹ, ne a vbiẹ, ne a vbiẹ. Ya wẹ rre Johnson, ọ ya tama ẹbọ ye sẹ baba. Wa ye emwa na, ẹmwẹ khian ne u ya lele iran họn. Vbe na kpa sẹ owẹ, a zẹ kpe wẹ ọmọdiọn, senior son, ọmọdiọn okpunu. Mẹ ya tọle ẹbọ ye sẹ baba. Ẹhẹn. Ẹhẹn, what's wrong? De na ẹhẹn, u wa khian ne u ya lele iran họn. Ẹo! Okpia tọ gbe ne ọ miẹn vbe owa na hin. So, wẹ vbe sẹ nẹ, mẹ gha rrie tota, u mudia wa ta lọ ye ọmọ ru. Ah! U ya ma kuada. Ghẹ, u wẹn mwẹ, was it not Friday last week abi Thursday? U wẹn gbe mu ọkpọkpa ni gbuẹ ẹre, te I gbalọ wẹ mu erhan. U wẹn gbe mu ọkpọkpa ni gbuẹ ẹre. Wa try mwẹ vbe week na, u na try mwẹ. I swear, I ma ti fian wẹ, as in, I giagia wẹ into pieces, u wẹ ghi ọmwa. Ọ gbe rhunmwuda gbe mwẹ sẹ, imẹ vbe rọ nọ uwa. Ẹ ne baba wu ne u rhie owa ẹvbo ukhu uye, ya gbinna na. Ẹ ne u struggle ne u bọ wẹ ne baba bọgha ye otọ vbene ọ ya rhie owa ẹvbo ukhu. Ọni iwinna ọkpa wa mu wẹ, ovovo vbe sofa wa yọrre ne u miẹn vbe ẹre. Wa khian rhie, te rhie ẹvbo ukhu a, ovbi azẹn. Wa te rhie, ogun, ogun, ogun. Ẹ jẹ mẹ. Ya wa gbe yọ. Ha! I don't know, sha. Wẹ ni wa, ni wa, wẹ sha. Okay, man, na vbe gbe baba, ugbo do khian. You yourself, you yourself, you yourself. Zẹ vbe rhie mẹ, wẹ ma rẹn mẹ. Wẹ ma rẹn mẹ. I no wan come dey show myself for this house. You understand? I no wan come dey show myself. Yeah, iran try, mẹ iran gu mẹ la wu iran, I na la wu iran ni. Mẹ wẹ, otu va wẹ, mẹ wẹ. I ma feel, wẹ ni ya nẹ, breath mẹ ru wa. Otu va wẹ ye nẹ. I know myself. Mẹ, ọ nọ sẹ mọ ni a te mwẹ ma wẹ, iran otu va ye. Ebere ti mẹ, iran ni ya rhie yu nẹ, ọni ọ ma la. Ọni ọ ma la. Ọ na gbe, ọ na tua gbe. A kha mẹ wa ka ma gha ru na. Vbe mẹ ru iran. Epa dọmọ o. Vbe na die. Epa du mi wẹ. Come on down. Ye baba dọmọ o. Ya, vbọ sunu wa yanyan. Ya yo khian ma. Ẹ wa ka ma nọ. Ẹ vbe fọ mẹ dẹrẹ ọni. Na wẹ o gbe nọ. I sister na ni vbe fian ma. Mẹ te ta fo, ọ wẹ ne a khian miẹn ye fo nẹ. Ọ ma vbe siẹn, ọ ma vbe siẹn ma wẹ. Ọ ma vbe siẹn. Ẹ o. U dẹghe mẹ ne Madali to ghe ukpa ẹkan, ẹ i ta vbe ukpepa. Ọ si emwi na ọ vbe eva na sẹ i ta. Ẹ i kha, epa, danmwẹ ọ vbe wa, ọ vbe sunu baba na. Ọ vbe wa vbe sunu baba, baba mẹ wa de na. I wa de uwẹ sọ wẹ. E wa ka ma erriọ wa mu ẹbo. Ọ na wa wẹ, iran na, obọ eva. Restore me. Uwẹ, ọ na wa wẹ lẹgẹ uwẹ sọ wẹ. Restore me. I tama ọma i wa bẹghe iran. Me, me, me. Ọmọ wa la. Pasa. Epa, la, ma, wa khian. Baba, miẹn, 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 miẹn. Ije, ije. Say more, enter there. Wa la, ẹ na, ẹ gba ma wa la. Mẹ ne Madali. I ma to ọghẹdẹ o, I gua to ovbi. Ena ọmwẹ na, eva na wa sẹ ita. Wa rere o. Lare, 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 lare. Ma gue o, lare. So, u rhie asẹ nẹ vberriọ ni, u la iyoko wẹ erha mwẹ gberra, u wa tuan. And by the way, a give wẹ right ne uwẹ ya la iyoko wẹ erha mwẹ. Eh? U ma kẹ ne uwa la, eh? Wa tama ẹkẹ ne a la. Boy, a make ne ẹ ti la mwẹ ẹbọ na. Ya so wu iyoko ọdiọn wẹ, I le ya. Erriọ nọ. Amẹ wo, u le ya. U le ya. Ẹ gu gua tuan ma. U le ya. Mọ mẹ vbene uwẹ gi iran na wẹ, wẹ rhie iyeke baba. Vbe a ghẹ dọn a ye gi iran ye make a tẹn iran lele baba. Ma bu wẹ yan. E lucky ni yẹn mẹ dẹrẹ mẹ, ma fly beret mẹ se wa na. Brother, uwẹ mẹ ọ wẹ a? Ọni e lucky ni a wẹ ti ọkọ mẹ ya fly beret se wa ni na se wa ni. Ọ ma la na. Ii. Me dey try am again. Iwe kede ra de, iye ikue mi mẹ, iye igbagbe ni mẹ. They no. Baba. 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 Don't hear ma. Emma. Emma. Wa kama vbe ọ le vbe na vbe stop. Ah? Ah? Ni vbe ọ le vbe na vbe stop. Eri mẹ. Obọ da mẹ sa. Hey! Obọ da mẹ sa. Hey! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Eri mẹ! Where my tools? Eri mẹ! Fuck you! Correct! Give me! Yes. Obi odo gha ji gbinna ghe touch owa. Oh, yare! Fuck you! Bye! Yes, sir. Hey! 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 Baba. Wa kọ o, wa ya khian. Hey! Irú ẹ bá kọ wá. Wa kọ wá, ami wa na. Ẹ má ta. Ya vbe Jesse, eh? Afa. 300 naira. 300 naira si mẹ ya digban. Ọzuọ wa hin, emumu wa hin. Ya bi you are no wo ma dan hin. 300 naira si mẹ ya de raise la ma wi ma. Ya vbene wa ghe wẹ na. Wa rrie owa, wẹ gbe ya rrie ọghe egbe. Ọna na sẹ do kọ mi tẹ. A ju wa kherhe ne uwa wa khian ẹkan. Kọmọ kpakpe 500 kọn, ya kpakpe 300 rre. 300 a su, ọ ya de. Ọmọ ọlọ suma o. Guy, no be that o. Ejọsi a yo mu mwẹ, eh? Ya gbe ovbi odẹ ni gbe yọ. Kabọ. Ya sẹ kene ra ye gbe yọ. Ọtẹn mwẹ nọ jọ guan. Ni guọgu yan ya lele otọ. Yes o. So they worry them. Ọna nọ nu, brother. Dina we ni fu. Ọ ni mi wẹ ọzuẹ hian. Which kind nonsense that one? When they don charge yourself o. Yes o. Brother, what's soon working? We ba we. Awe ma swear. Awe ma swear. You say we get to atale rubbish. Why now? Because when ni wan. Brother, wan hian. Eh? Brother, wan. Iye, gua gbọrọ gbọrọ emwa na. Unu, unu ya tete na wa ya rẹ yọ, wa ya yọ ni yan. Wa ya yọ. Ọtọ, zua ko dọdun emwi wa ta. Ni ke gbọrọ ma na wa deba mẹ si yo se ni baba. Brother, deba mẹ na. Wa gua zua emwa na. Wa zua, zua re. Let me Yeah, Johnson, Johnson, anywhere you dey, believe me o. Believe me. Yeah. You ma gba the yeye person o. Normally. Kẹ nonsense, ogun ọgbọ ya, wa la wa. Wa la wa. Wa la wa. What do you have? Awa bẹ you are. Lock this door for me. Lock this door for me. No, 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 no. Papa, I dey with you. Kẹ nonsense that one. That way, ne wo fu re, we ne nu zo ya ko wo, no ya ko wo gbe diọn. They know you be. Tia, ya wẹ mẹ hian. So we yan, so we yan, ya lega, tie bọ ni ya fẹ. Me dey get problem with you. Me dey say one. Wetin dey worry all of them? No be lie o. Ebere ti mẹ wo. Bros, ọ ye vbe iran sọn suspect mi as ọga mwẹ. Ya ba la store, you know, ya monitor mwẹ. Oyi wo, ọ rre mu, gba rre evba mwẹ sun. Shut up, you. U dọgbe. You are too dull to my likeness. Ah, do we zua. But what's the we draw na rie? Iye be we a rie, we a se draw na rie we a. Eh? Eba, igho na rhirhi ọlọghọ, then we na, A ma mu esi nuẹn na nian o. Just obọ kan ya lo, a wa mu esi nuẹn yo. I mu. U mu. Bẹghe wẹ nian. Ah, we. Baba mi, ma kẹ mi o. Iran rre mu eba, iran. Iran mu wẹ. Ah. Iran show me crown wash. Unu ẹ wẹ emwi na tẹsẹ, ẹ gba ma wẹ iran gualọ crown wash a. Iran police a mu wẹ iran ma wẹ rrie evbare. Ghẹ emwi ne ọ sunu ẹ, a rhie ẹghẹ yọ. Mọ, wẹ ta lọ ye unu guan, guan gbua, ọ ni tẹ ẹbọ ne ra. Ọ ke wa rhie vbe owa, u do rhie vbe stove ọgua mwẹ. Ọ ghe stove kpa kẹkan ẹ na khin na, wa, u, gbe gugu, u tense ye. Temperature wẹ wa high. No, na so my mind be. Emwi ne ọ sunu ẹ, gari ẹghẹ yọ. Gari 2 days yọ. Ọ gberra 2 days ni, next 3 days, u rhie egbe suẹn mọ. Mọ. No, we move. Move, move. Alright. Ya te unu ya de Morocco gun, iran wu wọn dẹ, u ma ma wa de police station, u ya gbẹn eni mwẹ ye otọ. Na sẹ ya. Ọni mẹ ne Magdalene. Iku iran eva khian tua gbe. Ah, baba na, wa ka ma o. Nọkpa, do mi vẹ o. Ọ tua gbe. Ah, I na wẹ te a sa khian. Ah, ọ tua gbe. Ah, baba na, wa ka ma o. Nọkpa, do mi wẹ. Ah, erha gha ghe te a sa khian. Mẹ ne Magdalene wẹ ya ku, mẹ a la ẹkpọsẹ eva, I zagha ẹre ua. I a mu ẹtin sẹ, ah, I mu ẹsẹ, I a da nẹ ẹtin to, I mu ẹsẹ. That's good. Hey, Zaza gha la wa egbe nẹ. Wa ka ma. Do mi wẹ, Zaza gha la wa egbe nẹ. Uwa ye zọ vbe odode. Wa i zẹ gbele gbe uwa ẹvbo na. Wa i zẹ gbele gbe uwa. E story ne uwa eva na khin, ne uwa werriegbe miẹn aro ya khin evba. Mẹ, ne a sirra ima, ne ọ sẹ eva sirra ku, wa wa ku vberriọ ni. Ọlọghọ, Magdalene tobọ ẹre wẹ ya ku. You wan try me? Wa ka ma, do mi wẹ, wa do wa. Uwa he da suẹn na. This is just the beginning. I vbe feel na kua, I miẹn ko vba ye emwa na. Iran vbe feel okpia ye owẹ tuẹ ghi dian na, you see. Ẹhẹn, baba, rre ma. Wẹ, wa ye owẹ tuẹ nene emwi kua na. Baba, baba, vbe deba. I na rọnmwẹ Magdalene. Iyokhu wa Magdalene. Ọ na ghọghọ. Gbe, ẹhẹn, esọsi de iran eva nẹ, iran eva khian oghegbe nẹ, iran sẹtin ku arria na, arria na iran eva khian na ku. Wẹ iku iran eva ni, vbene ọ titi sẹ ẹvbo na, iran sẹtin scatter ẹre baba. Ọ wa, iran gha ghọghọ. Felicia. Baba. De Magdalene wẹ ta na? Magdalene wẹ ọdọ ma gua. Ugbọkpọ wa nọ bata. Ẹmwata wẹ ta mẹ na wẹ dele. Ovbi ẹmwẹ to ghe ma wẹ a. Felicia. Baba, iwe to gha ghọghọ. Uwẹ balọ ya ota na. Wẹ gele họn vbe Magdalene te egbe mwẹ vberriọ. Baba, ma ba ẹre. Ọ gha ghọghọ. Ọ na gbukpọn rre, gbukpọn rre. Vbene uwa ku sẹ vbe ẹvbo na, irẹn sẹtin zagha uwa. Ọnii ọ ma ne uwa. Baba. Magdalene. Baba, iran ọghọ gha tae, ẹ na vbe to ghe yi, iwa ọghọ gha vbe Magdalene gha tae. Ọnii nọ wẹ Magdalene. Vbene u do a tama mẹ. Erha vbe ya tama ẹ. Erha vbe ya tama ẹ, Edumuwẹ. Magdalene ma miẹn, ọ ma miẹn emwi ne Edumuwẹ ru kakakaka, ọ wa ba ẹre. Ka wo vbe Magdalene khian ka ma wẹ. Uwa eva kugbe. Ọ wa gu wa la ma wẹ kpo na, ọ na zaghi ma wa. Ọ wa ma. Wẹ sẹ. Mẹ tobọ imẹ ya. Baba, iwẹ ni tama unu lu ẹwaẹn, iwẹ ni wa tama unu lu ẹwaẹn. Magdalene ọ si ẹzọ na, ẹ ni. Wẹ wọn ni mẹ na, vbe erriọ ya gue nọ wan guan ya. Ya. Te u wọn Magdalene ta la, ọ wẹ rhiẹn ẹvbo na, rhiẹn ẹvbo na, ne uwẹ obọ wa na ma sẹ. Magdalene nọ to ghe ma, ma wẹ egbe ne uwẹ na, a ye obọ si ọma. Odivi ovbi ọkhan. I'm tired and tireless. A miẹn wẹ emwi ne imẹ ọre ẹmwata nọ, wẹ agbọn na settle, ẹdẹ. U vbe rẹn wẹ agbọn na is so wicked and wickedness. Ẹkpọ na agbọn na de ba mwẹ kie ore. Do you know wẹ Magdalene ọ wa ẹzọ between me and Wakama? It's in order. It's in order between Wakama and myself. Irẹn wa hio, irẹn wa sẹ mẹ ne ọ si oni. Vbe ọ vbe tama ọmwa wẹ ghẹ, irẹn ne ọ sẹ ma vbe Wakama ẹkpo, ọmwa vbe na danmwehọ, ima ẹmwa vbe danmwehọ. Vbene I ya yu mẹ eva ru so, he said it all to that woman. Vbe ọ na danmwehọ ẹre. Ọ na tama ọmwa wẹ, irẹn ọ si ẹzọ ne uwa. Ma eva. Iye. Ẹ, ọnii ma vbe, ẹmwẹ ẹre vbe khuẹlẹ. Ẹnẹ a mu ku wa bu wa kama ivbi wa. Ku ba kẹ. Ah! Baba, this one na fuck up. Every fuck down na ghi nia, every fuck down. Uwa eva, uwa eva, uwa eva, uwa eva, wa ma de u se ye ye, wa ne ni wan. Is it our fault? Ah! It's not our faultless. Madam, you hear? Oh, wa te mi ni wa re de wa o e fua, we wa ya. Ah, baba, ni wan wa hin. Ah, egbe na na agba okotọ vbe emwi nian. Wa do si ẹzọ na, na ya fẹ. Madam, you mi wo, you mi wo. Baba, you no sunu. Are nẹ, ọni are nẹ. You no get any I wan do am. No. You know, ikẹkẹ na nian. Wa igba okotọ ne u na gele rẹn wẹ ma ta ne ọ wẹ ma, a rriọ gele ta. Vbọ sẹ wẹ, wa vbọ settle, mẹ a vbe, ovbi ẹre ne ọ si mẹ, mẹ a vbe settle with. Yeah, I get wẹ you know, so, I get. But a miẹn wẹ ma dali. A gele miẹn wẹ ma ta nọ, ya gbe woman ni gbe. I will fly my beret for now. The way I will take beat am, believe, egbe, I will beat nonsense mo for here. Wa hia, hia, fly beret mẹ ba, fly wẹ kpakẹ, yo, yo kpakẹ ya gbe. Wa fi mwẹ ba wẹ, ọkpa ghẹ, wa rhie mwẹ ba wẹ, ọkpa obọ a ya gbe, use your own beret. Ma. Ọghe Madali ma, Madali ti. Ya mi ne Madali ya ta. Ọ wẹ te ọ gẹ na gbe pọn dọ gbe. Ọ gha ghọghọ. Madali. Ọ wẹ te mi ya gui. Ọ wẹ zẹ kherhe. Mẹ wa kpẹn vbe ba zẹ wẹ yo na, Madali. Mẹ ka wa tama ẹvbo ba dọkpẹ na wẹ, ye vbene okhuo na ya rre na, ọ khian guan ọba obi eke. I na wẹ, ikhuo ni ne ọ yin mwẹ yan vbe emwa na na. I na wẹ, iran ma na tin, iran wa to ghe, iran wa bọ ni ku, iran wa rrie igbeagia, iran wa miẹn, iran wa rrie cutting. Woman ni a wa tin, vbene I ghẹ. Ọmwa ne ọ ya ti wa zagọ sẹ eva, ọ gha tin nian. Wo ghe Madali ya rrie evbare. Ah, kpọnmwẹ Osanobua, abiba ẹre miẹn ọkpa nu vbe do, ne ọ vbe de yọ. Ẹmwata ni hin, but a wẹ, ẹmwata nọ ni. Ah, ah. Go. Ẹ tu guọghọ, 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 ke mi ru. Ẹhẹn. Iwinna ghẹ nọ, ah, ọ ma vberriọ. Osa wẹ sẹ wẹ, ọna ẹzọ dere nẹ na. Wẹ ne ghe de ẹzọ na ma dere, vbe a tota wẹ Enosa ẹ ti mu wẹ rhovbiẹ? Eh? Vbene Enosa ya mu wẹ rhovbiẹ, a na vbe do kpa mẹ ọdẹ wẹ, ah, ọna Enosa ne ọ rhie ogun ma do rre evba hia. Ọ rhie ba oghe nọ. Gele oghe nọ wa vbe gbe na, vbe kpọnmwẹ Osanobua, vbe rẹn vbene eke da nọ ghẹ. Eke da nọ ghẹ gie. Johnson, Johnson. Ene fiẹtẹ, de emwi ne u wo winna. Wa gualọ khian, u vbe dia, u ma rhie ovbi ọdọ lele gbere. Ne u do ya guọghọ ima ginna owa. Wa ne emwi wẹ ne u gualọ wọ gbe. Ẹ o, wa gualọ yi. Sorry, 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 sorry. Ẹ, ọni sẹ ye de nọ. Ọmọ ovbi ọdọ lele na nia. Wa si a, ri. Ọni sẹ ye de nọ hibọ. Ah, vbene okpia na lu ima sẹ vbe ẹvbo na, a wa ma sọe. Wẹ mi odọ obọ vbe na. Ọ ma tẹmwi, tẹmwi ne u rre do ta. Johnson. Na ma ẹvbo kin ku vbe ẹvbo na. Likewise, avbe erha ima. But vbe te uwu wẹ khian sẹtin kha gu ma rẹn emwi ne ọ sunu. Iran nian wẹ Madali, do kpinmwi ba zẹ mu yẹn wẹ. Iya, a yọ imẹ a dee na. Eh? Erighe. Ọ wẹ ne ọ gbe kẹn, ọ gbe kẹn. Madali ne u dan, ẹre nọ. Ọ dan. Sokpan mama vbe lu ẹwaẹn. Mama lu ẹwaẹn. Irẹn wu mẹ wrong o, mẹ wa ka bọ wrong, but wẹ vbe wrong. Rhunmwuda, ọse eva gha khian, ọkpa kọn ọkpa. Erha vbe tama erha mwẹ nẹ dia. Ọ rhirhi a ye, mẹ ghe ọvbọrivbọ wẹ, a do miẹn otọ emwi hia fẹ. A odaro ya ghi gbe, a do miẹn ọmwa ne ọ gha ọmwa kan vbe ẹko. Ọ rhirhi a ye, vbe a ye ẹzọ ya ru. A i mu ẹzọ fua. Ah, Johnson, vbe a ye ẹzọ ya ru? Vbe emwi hia ne Osa ru ima ẹre, kẹkẹ vbe ra. Ahua, ẹzọ na ẹ fo je mwa. Ija. Ẹzọ na ẹ fo je mwa, wẹ ka cha buẹ, mẹ ma cha buẹ. Ẹ fo je mwa. Iya tẹ ba ye de nọ ni hin. Gọ, gu mwẹ tama wẹ. E boyfriend mwẹ, ọ gha rẹn matter na nẹ. Anyways, ọ ka rẹn nọ ready. Ẹhẹn. So, rhunmwuda boyfriend mwẹ rẹn nẹ. Ẹzọ na ẹ ti fo ye emwa na. Ẹgbẹre. Ẹ fo ye emwa na. Ah, Johnson, u ka cha buẹ, mẹ ma cha buẹ boyfriend mwẹ. Ẹ ya nọ wẹ. Ẹgbẹre, nene boyfriend wẹ, I ghi biẹ gua vbe ẹdẹ wa vbe marriage. Ẹ mọ yan vbe tota eva gbe na rhie mẹ. Nene boyfriend ẹ, Osanobua ghẹ ne kherhe nọ. Ọ rhie evbare boyfriend. Ọ wa tinyin boyfriend mwẹ. I, ọ khuẹ wẹ boyfriend, ọ si huan boyfriend mwẹ. Ọ like boy ni gbe wa gbọn. Mẹ vbe ne ru ne mwẹ boyfriend ẹ do. I ghi bẹ gua ni 5000 ya wa miẹn boy ni, 5000. Ọ wa. Akpọ Osanobua, wẹ vbe ya biba. A rhie uwa vbe ya rhie igho ne u da yọn nọ. Ẹ wọ gu guan na. Ah, ẹ, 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 Erriọ sẹ wo kpa mẹ vbe ẹdẹrọ, vbe uwu ẹzọ na nẹ. Ivbi obọ ye na, ọ na ya vbe khin kata. A wa sẹ wẹ gua. I na khin wẹ, uhunmwu ke ya wa sẹ ya gua. Ẹzọ na nọ sunu na, ọ sẹ mẹ rẹn gu wẹ guan. Ọ i wa sẹ ọkpa mẹ. I la wẹ. Ah. Wetin? Ọga mwẹ, ọ mu mwẹ ne imẹ duẹ igho viọ, ọ ma rrie police station. Iran, police iran gele mwẹ khian. I na gele ne I le a odọ wẹ kere stay odọ wẹ nẹ. La ọ mu. Okay, wetin you dey try tell me say your oga, you use police find you? Ọ ma miẹn wa wẹ ne I viẹ emwi, u na ru bu mwẹ dee. My cousin, you ask now. Eh? Bros dey, mẹ mwẹ direction. Vbene imẹ vbe ru wẹ guan na na, mẹ mwẹ eke ne imẹ rrie. Ẹsọ, even owa mẹ, vbe kue even owa. Sir. Ya si iyoko owa ne imẹ rhirhi a, iran khun mwẹ vbe iyoko owa vba. So, mẹ mwẹ direction. Iye mwẹ rre ẹvbo na, erha mwẹ rre ẹvbo na. So, I no just get direction. Mẹ a rẹn wẹ. You don't understand. As in, mẹ ma sa mẹ ye unu guan. Ma sa mẹ ye unu guan. I mwẹ direction, ke mẹ wa vbe ma gberra wẹ owa vbe ọghẹdẹ na, ẹ vbiẹ. Alpha, ẹkpo ne uwẹ mu na, u kpọnmwẹ ọvuọn. Kpọnmwẹ ọvuọn. U mwẹ wrapper na wa ya vbiẹ na wa lotọ. Ọkpa ro wẹ. Ẹ ya ko la ma. Sa. Lare, bro. Wa ni vberriọ. Wẹ lare na ko la ma. Wa ka ma. Dọmọ. Ire. Do wẹ, adeghẹ adeghẹ rẹ. Mẹ ta ba wẹ, emwi ne ọ sunu vbe ima ẹkpo, ọ do wẹ wa nẹ. Kevbe wẹ avbe kpọnmwẹ wẹ ọmwa ne ọ khin avbe miẹn ọnẹ wẹ, ọmwa ni eso nọ, ọ yan eso vbe ima ẹkpo. Madali, ẹ i mẹ ni bẹghe wẹ wa do kele ọrọre. Mẹ wẹ ọ gha ta mwa, ọ gha ta vbe odọ, ẹ i ma gha yi. Ma, I bẹghe nẹ wẹ, emwi a fẹ, ọ ye mwẹ khian, irẹn miẹn wọn na tukpa mu, irẹn sẹ amẹ ne ọ si oni. Vbe ma ke otọ, ma ke otọ, ma ke kule, ma ke unu duẹ kike vbe kpa. Ẹgbọn ma gbe vbe sokpan vbe udu wa lẹ ma kpe Madali. Iran vbe da do ya. Ẹ do sa wẹ, iran fẹ odede yọ mẹ ka vbe de. La la mo se to ma ya ku mẹ ka ku de. Ẹ wa do ka ma wẹ. Madali ọ miẹn wọ. Na i si wọ. Na i si beat. Na i yo table. Ọ yo mo no ya. Do mi wẹ. Wẹ ma rhie abe, ma rhie abe mwẹ. Erha mẹ vbe mu ẹvbo ne ọ wu mẹ ma rhie abe wẹ. Ẹ, ma ta ni. Zẹ vbene u ta, ẹ ma ma ke ku, ẹ ma ma ẹgbe otọ ma ke ku rre. Ẹ ma ta ni. Ẹghẹ, ẹ mu ẹmwẹ na ye yan egbe mu wọ si ẹ, u ma si emwi rhọkpa. Obi ma wọ yi. Deghẹ ima vbe uwẹ ma danmwẹ emwi ne Madali gha ta, ẹzọ na ghẹ rre. Ẹ o ghe. Ẹ o ghe. Emwi ma nọ, emwi ne ọ ya ta nọ. Vbene ọ ya ghẹ rre a to ghe, mẹ na ma rere, ẹ ọ vbe ghẹ ba oro da. Mẹ hẹn, wẹ sẹtin ru ẹbo. Awa! Mẹ ma vbe ru. Mẹ wẹ ẹbo dia. Ẹhẹn. Ọ rhirhi a ye esu ọghẹ nẹ. Osanobua vbe wẹ, de ẹwaẹn na do lo ye. Ibẹghe. Na, erha ima ya khọn ẹwaẹn. Vbe iyeke vbe iye ọkhọn ni ma vbe rhie khọn, rhunmwuda mẹ bẹghe vbe odaro wẹ, erriọ khian do ya dee. I na kpa, ne ya gualọ shop, store ne uwa. I rent ẹre ye otọ nẹ. I vbe rent ọvbehe ne ọ vbe dia kẹ, ne ọ na vbe dia kẹ, na mu eva. Ọkpa wuẹ, ọkpa ghi mẹ. Ma kekere ma ye na kpa. A viọ emwi iran rrie odọ ni. Uwẹ si. Ya bẹghe ne wẹ ọkhukhu, ma a digba nẹ, a vbe kpọlọ nẹ, a kpọ ba wa. Uwẹ ka lele. So, ma do bẹghe ne wẹ rhie emwi ya khian. Ma wa kpa wa rre, wa wẹ se, kpa wa rre. Ẹ ki ye do a. Ẹ o, ma da ni. Kọsọma rre. A mu ẹre a gbọzẹgbọzẹ. A vbe loke ma, a wa sọn afọ ya ye, wa mu, wẹ se, a vbe gie vbe, wa ye, wo da ẹ. Wẹ wa kan ni. O ghẹ mọ. A fi egbe wẹ dia. Wẹ se. Musa ni. Baba. Ọmọ nọ kan ima a ta, nọ kan ima ka ma vbe mẹ, ẹzọ nọ kan ima ka ma, ma wa ka ma vbe mẹ. Nọ si mu dan ye mwẹ Madali. E ya vba owa. Ya miẹn. Ya miẹn wa. Owa ẹnẹ. Ya, ine ya gu ẹguan. Ya gu ẹguan. Why, sir? Avbe wẹ ẹmwata mẹ ta wẹ, ẹmwẹ mẹ, ẹmwẹ ma, madam yọ, madam yọ ye mwẹ. Wa fu ẹko rre, fu ẹko rre. Uwẹ vbe ọtọ, wẹ to ye vbene irẹn wẹ ẹzọ ma suka sunu ma eva dẹdẹ mwẹ dẹ. Wẹ, one day, one day, a vuẹ gha wẹ dagbe. Iyeke ọnii, irẹn ghe ne a gha sunu, irẹn ya ka, irẹn ya mu esọ vbe ye otọ, uwa ne a mu esọ ma ka ye otọ kere kere, ọ na ka mu esọ eva nọkhua nọkhua ye otọ. Eva nọkhua ye otọ. Ah, man. Ọwọ to ye vbene irẹn, ọwọ ọkpa ye, ne ọkpa ye. Wa eva. Ma eva. Ah, man ni ma gbe. A man, a nice man, no. Ọ wẹ kere nia, do wẹ madam yọ ye. Abeg, abeg. Ọ wẹ ne ọ ye wẹ, ọ wẹ ne ọ wẹ, ọ wẹ irẹn wẹ madam gha mu esọ ni gha rria nẹ, ọ ma vbe irẹn vbe ọ ghi, ọ wẹ ọ mu ẹre, ọ wẹ ọ ya zẹ ya mu esọ vbe ye otọ. Baba, wẹ ma ka tama uwa. I na wẹ zẹ ne ọ rre otọ, I na wẹ ne uwa ko wẹ ọkhọ ọkhọ, ọ ma gha rre ototọ ẹre. I na wẹ ne uwa gba kọn ne egbe, ọ si wa khin. Vbene uwẹ wa je vbọ, ikhẹ je, ẹ wẹ wa ya mu. Baba nọ kẹ ne Alagbodẹ ọdọ nọ ni kọn. Ọ wẹ ọkhọ. Mẹ wo. Ekhọe ni gbe egbe. Ẹmwẹ ọ yan ta na. Wa gu ẹre ghọghọ wẹ ghẹ a ghi miẹn otọ ẹre. Eni ọnii mẹ kha wẹ, vbene mẹ vbe ye, mẹ vbe miẹn Johnson nẹ. Ọ sẹ wẹ. Ma vbe vbe guan nẹ, so ma vbe koko suẹn a wẹ electrical store. Ih. Sa wẹ si o, wa settle nẹ. Ma vbe settle nẹ. Eru e ma. Ma. Dọdọ gha bẹghe ghẹ Madali, igho ya muẹn. But Madali a liba store mẹ gberra, baba. Ọ liba store mẹ gberra kẹkan na tuọ mwẹ, eh? Wẹ di khian da vbe ẹre. Uwa gie vbe tuọ. Brother, uwa gele gbe. Wẹ wa rhie, wa rhie upper cut, ne ọ ke so to respond that. U support mwẹ vbọ na? I wa ọna, ao, Madali. Ya gbe egbe, ya fian ẹre, I fian irriọ ẹre. Uwa ko, uwa ke, ọni wa gie ẹre dee. Ọ gbe. Ẹ nọ. Ah, ah. Ọtẹn mwẹ, ne kherhe, ọtẹn mwẹ na ni tete abuba. Iwinna gua bọ nẹ. Wa i bu kherhe, wẹ a ru ukpọn ni ka ne erha ima. Eo! Erha ima yọ a rrie iku, ọ vbe miẹn, ọ na vbe yọ ẹre, ọ ma sọlọ. Iye. Ba kẹrẹ vbe wọ. Ọ ka sọlọ lele iran. Ọnii ẹghẹ abiba, obiọma ghe nọ nian. Ẹ o. Wa ta na, ọ ka sọlọ lele iran. Obi. Fashion designer. Iye. Nosa, Nosa, wa vbe to wa le, wa le, wa le, wa le. Na vbe ghe ne ọ ta na. Egbe. Ma bẹ wọ, jẹ, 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 jẹ. Ma bẹ wọ. Wa do vbe dian. Okhian. Hi, wa do ko. Okhian. Avbibi avba. Okhian. Wa kọ. Ojo. Baba wẹ. Ẹrọwa, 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 ẹrọwa. Ẹrọ. Okay, ẹrọwa. Ẹrọwa. Wa kọ. Iwẹ vbe uwa i khian vbe ọghe Edumiwẹ. Edumiwẹ ne uwa i khian vbe ọghe na. Ma rẹn vbene ma ghi vbe a sẹ ma rrie vbọ. Ẹrọwa. Ẹmwata. Ne ọ te ya mwẹ rre, ọ vbe ọ ghi vbe do na. Ii. Edumiwẹ ne ọ ghi do na. Ene sẹlẹkẹ na. Mudia, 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 mudia. Eni ma do wa, ọna na vbiẹ ma na te mwẹ do wa. Eni ma wa tie ẹre ne ọ wa ye wa ya. Ne ọ ye wa ya. Ne ọ ya mu egbe ẹ. Wa te vbe do. Tie, tie baba rre. I tie ẹre. Kẹkẹ, ọna ọ ghi vbe sẹ. Abe baba wọrre o. Tama ẹre ghi rre. Ẹ na rẹgẹ o. Ọta. Come on now. Tota no tama ẹ, baba. Tota, tota, ya, tota. Tota. Wa wẹ. Cut. Arrest. Suan, emwi ne uwẹ Edumiwẹ. Emwi ne uwẹ. Suan, suan. Number one. Gbe guan. Wa ku nẹ a? Ọnii nọ wẹ. Wa settle. Ẹ ma do gbinna. Wẹ guan nian. One. Wẹ guan. Wẹ yu na. Agbunugbe unu. Izẹghe na wẹ, okhuo na, tọ ghi yan mwa, tọ ghi yan mwa. Ẹkue, ẹkue, ẹkue. Ọghe, ọghe, wa gbe. Ọghe, ọghe, ọghe. Madali wẹ wa na hin na. Madali. Ite gua to ghe. Ijuẹ, ijuẹ. Iye wo, ọghe wẹ ya le ra ẹkue. Ya to ghe na, ne so ko ghe ye wẹ gbe. Madali. Mẹ ka wa ta mẹ ra na wẹ, mẹ ya rrie owa na wẹ, iyan ne ọ rre owa na wẹ, ọkpọlọ gbe na wẹ, ogho wẹ, ogho. Ka ta ẹlẹdẹ. Ẹ na, mẹ ma ka bu wẹ. Ogho, ogho gha bu wẹ, sister. No, wẹ kọ mẹ lẹdẹ nọ, ama. Iye vbe o, na ma vba o. Ọtí bẹẹ ba. Iye, ọtí bẹẹ. Mẹ tama ni mẹ ka wa tọ nu o. Odi oko wa ni. Nọ na ye na, ebe na. Ọ wa kpolẹ. A kpolẹ evba. Ọ wa land rre. Baba. Most of them nọ jẹ quarter. Ẹ o. Ọ wa dey full speed, ọ wa land. Ikpiri. Ọ je ke ya ni gutter na. Hey! Ọwọ ni wọ. Utin. Utin. Ọmọ na Utin wa mu ọse ba ria, wẹ ma sa si. Utin. Wa ya si azẹ, wa ya si ọe. Wa mẹ vbe mẹ ọna. Ọ vbe ghẹ ba ẹre. Ọrọ egbe. Ọrọ egbe. Ọrọ egbe. Bleach na, na bleach from head to toe. That news don first cast. Okay, ọ gha ma gu wẹ tota wọdọ. A do ghe ne wa vbe gbe emwi na na ru suọ, ma vbe. Ọ vbe gbe jẹ. Ọ wa vbe suọ vba rria na, ọ vbe gbe vba rria na. Wala wa te kere vbọ. Come on, come on, wa ji e wa gbọn. Magdalene. Nene wa eri sẹ. Una wa to dọ de ubẹkẹ de. Ọviọ wẹ gọ. Ẹ, ọ de. Ọviọ gọ de. Ọ ko tẹ. Ọsọ eko. Ya gba lẹ gbọ vbe ya Musa. Ọ vbe de. Ya rukpọ, ọ rukpọ ke kudo sa. Ẹ vbe rukpọ. Ẹ ya rukpọ gọ e, ọ rukpọ e guọ. Ọmọ ghe vbe de. Ọ vbe ku. Ẹvbo. Ọmọ ghe de. Wa vbe ku. Ọ do kia go. Mo da mẹ bu wẹ. Wẹ sẹ ba, ọ sọ. Ọ sọ. Ọ sọ ghe khian. Wẹ bẹghe. Ẹ wa ni so ya vbe fast. Ẹko ẹni, ẹko ẹni, o ghe nọ rọ. A khian operate ẹre, a khian, a do khian la. A operate ẹre.